Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa Bicolnet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Information. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicolnet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Hoy, oras Pilipinas, 41 minutes makalipas po ang 7 in the morning. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Uyo na ang programang mataunin kalinawan sa mga issues ka na daw ma-informar ka mga mapanahong issue, edukasyon, politika, ekonomiya, asin ibaba, mabareta on the spot. Programang mamadigos kan mga gibong kabalbalan, alagad mataunin magsaludo sa may mga tultul na gibo on the spot.
Pag-iriba ang lalaking mahilig sa gay. Tony K. Is Tony Kiliste sa On the Spot. Digdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolan Worldwide. Sa On the Spot. Historic Kiliste sa On the Spot. Historic Kiliste sa Kiliste sa On the Spot. Historic Kiliste sa On the Spot. Diyos manhay na pagka-morning. Oy, Diyos manhay na pagkaaga. Good morning, Bicolandia. Good morning po, probinsya ng Albay. First, second, and third district of Albay. Diyos manhay na pagka-morning. Siyempre pa, good morning po sa gabos na nakaantabay sa Satuya. Good morning po sa gabos na yaon po nag-aabang. Good morning po sa gabos na nag-aantabay, naghahanap. Oy, pasensya na, pinangal daw kita din nagkasarabay-sabay mga tugang. At igwa kitang mga permi kang igwa. Ay, pasensya na, upload kayo ni, nagpuro-pa-share mo na kita. Good morning, sa liwat sa satuyang mga parantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Huwebes na naman po. Thursday na naman po kita mga tugang. Petsa Jess Agustin. Agustin mga tugang. 2023. Good morning Ma'am Daisy Navia. Also good morning kay Primes Jepoy Barneta. Pasensya na Primes, nagsabit so alunan ta. Once again, good morning kay Brad Primes Jepoy Barnedo. Diyan po yan sa Barangay San Fernando, Santo Domingo, Albay. Mabuhay po tami kamugabos. Mabuhay po ang sakuyang mga kabarangay. Mabuhay po tabi ang sakuyang mga namumuta na kabarangay. Ma'am Daisy Nabia, good morning. Diyan po sa Barangay Sipi, Daraga, Albay. Naghahanap ng Mr. K. Naghahanap tabi ako, Ma'am Daisy. Kan dapat hanapon. Salamat Primes. Thank you so much. Mabuhay ka tabi, Brad Jipoy. May tada pa lamang. Igwa pa lamang kita da dyan. Pwede ta naman pagsama-samaan. Pagkatapos ka na sa tuyang activity sa Monday.
Ay, good morning! Good morning po sa kapos po na yaraon po sa manlain-lain mga evacuation center sa mga oras na inay. Sa tuyang mga evacuation, sa tuyang mga kababayan na yaon po sa mga evacuation nagtitinir sa mga oras na inay. Sige sana po tabi, padago sana po tabi. Although, yaon pa man po ang pagbulos po ng ayuda. Yaon pa man po ang pagbulos po ng mga mihoras, mga tabang po tabi sa Satindo. Diyan mo nakarabi ka mo. Hanggat po tabi na ipasalbado sa indong mga binayaan na mga lugar, sa indong mga barangay. Diyan mo natabi ka mo sa diyan mo na kamo sa indong mga paramientras na kinamumugtakan tabi. Shout out kay Bro Dick sa Farmers Daraga. Oy, mabuhay po ang mga paraantabay niya to diyan sa may Farmers Daraga. Diyan sa naiyan sa may Oroinutan, diyan sa naiyan sa may party po kan sentro kan Daraga. Good morning kay Sir Dick Nabia, and also sa iya mga pag-iriba, and also sa tuyong mga paraantabay po diyan sa may party po kan CP Daraga Albay. Oy, bueno mga tugang, bago kita magpasiring sa tuyong mga pag-istorya. Oy, good morning muna Ma'am Bet Kana. Ang sa tuyong paraantabay dyan po sa may party kan United Arab Emirates. Ang sa tuyong mga paraantabay sa tuyong mga kababayan abroad. Ay, Diyos marhay na pagka-morning, Diyos marhay na pagkabanggi, Diyos marhay na pagkahapon. Anong oras man po tabi nindo ako nahiling? Anong oras man po tabi ako nindo nakakasabay? Sana po yaon kamo sa marhay na kamurugtakan sa mga oras na ini. Siring kuman, yaon ako sa marhay na kamurugtakan. Dapat kamo man tabi. And also dyan sa 1st District of Albay, dyan sa City of Turular, magandang umaga, Ma'am Lynn Brusula Bueno. Dyan po yan sa City of Turular, syudad din totoong pagkamuot. Sana may, gamos may Turular. Sana hall. Good morning once again sa Bueno Family, Brusula Bueno Family dyan sa Deca Homes in Tabaco City. Good morning kay Brother Lims Balute, and also nakaantabay man si Sir John Bingo Dixisne kan Tirada News Online. Oy, good morning sa tuyong mga panantabay man. Sa tuyong mga sa bilog ng pwersa kan Tirada News Online nakaantabay da sinda. Thank you so much. Nahiling ko naman sa idolong ko. Mas idol takatabi Sir John. Mas idol takatabi Sir John. Nahiling ko sa indong apod ka na nahiling ko sa indong pagpunupasyal kang nakaaging Domingo. Oy, pasensya na kamo daytabi ako nakasabay. Daytabi ako nakasabay tabi Sir John Bingo ta. Alam mo man sa nabaga kita. Pag Domingo, oras iyan kipagsamba. Oras iyan kipagbisita. Oras iyan kipaglaba. Nahiling ko ka mo? Nagpuro-pasyar ang grupo nino. Thank you so much. Nag-invite ko ta. Kundi talaga kita na orasan tabi Sir John. Good morning da tabi Ate Ishi, sabi ni Sir John Bingo. And also, good morning po sa mga yaon po sa kuyang personal FB account. Magparamdam po tabi ka mo. Yaon naman sa nakamo. Arog digdi kay kay Brother Levimar Bitara. Good morning tabi sa imo amigo. Mabuhay ka tabi brother apod ka ni. Levi Marbanyanes Bitara. Nakaantabay sa tuya ngunya na pagka morning. And also nakaantabay sa tuya si sa mga nakaantabay sa tuyang personal FB account at mga tasaro-saroon tayo ni. Tangani na ma-acknowledge na po tabihan sa indaman na presensya. Ngunyan po na pagka-morning alat. Una ako Mr. Kay maiba ka sa swimming me nung linggo. Day ako tabi naatab na akong naglangoy-langoy tabi. Naglangoy-langoy ako sa labahan. Pasensya na
Ay, good morning man kay Ma'am Shane Shayana Kate. Tama ba? Tama ba? Nagkabirilot kita. Ma'am Shane Shayana Kate. Thank you so much for watching. And also kay, ano pa yun? Ayun na. So, mga nakaantabay sa kuya po tabing personal FB account. Oy, kaway, thank you so much man. Hay na pagka-morning po tabi. Isa sa indo ka, boss. Day ko na day ko na retrieve sa iba. Nagkaaratuga na. Basta sa nakaantabay po tabi sa kuyang personal FB account. Marhay na pagka-morning po tabi sa indo dyan. And syempre po, naka-live man po kita sa Imulcas po sa page po ni On The Spot News TV. Salamat po sa mga paraantabay pagagos po na nakaantabay. Duman sa satuyang page. And also sa page po ni BicolNet. Ang satuyang pakihuron po tabi sa ito mga tugang. Please paki-like po and share po sa tuyang programa. Tangani po na mas dakol po. Mas dakol po kitang magkasabay-sabay ngunyan po tabi nga pagka-morning. Mas dakol po kitang makasabay. Mantam po tabi kamo na mamahaw. Ano man po tabi sa inyong pinagkakabisihan po sa mga oras na ini. Magsabay-sabay po kita. Sundo alas 9. Sundo alas 9 po ning pagkaaga. Magkukurkumustahan po kita. Magkuno istorya. Ka mga pangyayari po tabi digdi po sa satuyang palibot. Dai pa man aldaw Mr. K and dai pa nga nakakumpleto. Ano ini? Nakumpleto baga kaming 5 Europe. Good morning tabi. Once again kay good morning idol. Mas idol ta katabi amigong Levimar Bitara. And also si brother Tirso Valderrama. Nakaantabay sa Satuya. Diyan sa Santa Maria, Bulacan. Good morning tabi sir brother Tirso Valderrama. Morning sir Brad. Syempre pa belated happy 50th golden anniversary once again sa satuyang mga brad and sis. Ipadagos na po tabi. Ano man po ang satuyang mga pinag-aragihan, ano man po tabi ang satuyang mga nagkakaigwa man po ning pagkakabaranga. But still mga tugang kita po pusog po na nagtitirindog. Pero may man ngayon nakatindog. Pusog po nagtitindog sa pangalan ng satuyang kapatiran. Yeah? Sa gabos po ng mga council, sa gabos po ng mga chapter. Good morning po sa Induga Boss. Akalain mo yan umabot na tayo ng 50th golden anniversary. Mabuhay po tabi kamuga boss. Mabuhay po kita ka boss. Sana sa mga maabot pang pagsilibrar tapat yaon po na sa pagkasararo. Yaon po ay ang pinaka-importantihon at medyo makamurundok pag-isipon talaga namang nagkakaigwa po pagkabaranga. Pero sarong pangaran po ang satuyang pigdagdala. Sige mga tugang, sa pangalan po Kambilog na Pwersa, BicolNet TV. Siyempre po sa pangalan kasama yung station manager Maestro SM Nel Antuon. Oy, siyempre sa pangalan man po sa tuyang mga katuwang, hindi po sa loob sa tuyang programa. Oy, siyempre sa pangalan po tabi ni Duga Boss na padagos po na nagantabay. Oy, padagos na nagtitiwala. Padagos man po na nag-aabang kan sa tuyang programa. Maraming salamat po sa inyo lahat. And syempre sa padaba kong chapter happy 50th golden anniversary po tabi sa Induga Boss. Salamat po tabi. And also sa faculty and staff po kan San Fernando National High School. Good morning po tabi sa Indo kay school head si Rapio Gungona Jr. Malahay na pagka-morning po tabi sa Induga Boss. Napashare kita kayo dyan ka nakaaging kaldaw. Kita duman sa magiging dalagan po kan Brigada Eskwela. Starting ang kick-off mga tugang sa maabot po na Lunes, August 14. Ayan po ang mangyayari po na Brigada Eskwela bilang paghanda mga tugang sa liwat po na pagbubanalikan sa tuyang mga sa mga estudyante po mga tugang sa mga eskwelahan. Once again, good morning po sa sa faculty and staff po kan San Fernando National High School. And sa gabos po na nakandapay sa satuya mo nyo na pagkamanay. Thank you so much.
Oy, bueno mga tugang, bago po kita magpasiling sa satuyang pag-istorya, oy, baratiun ta muna ang gabos po na nagsisilibrar kan sa indang mga kompleanyo. Gabos po na nagsisilibrar kan sa indang mga birthday today. To all the birthday boys and birthday girls. Oy, happy birthday! Maligayang bati sa gabos po na nagsisilibrar kan sa indang mga kompleanyo ngayon na pagkaldaw. Oy, good morning and happy birthday kay Kagawad Lorenzo Barnedo Sr. Kan Barangay San Fernando, Santo Domingo, Albay. Ang mahigos, matinabang, may marhay na kaisipan sa barangay. Diyan po sa may partikan San Fernando, Santo Domingo, Albay. Happy birthday Kagawad Lorenzo Barnedo. And also sa kabos po na nagsisilibrar kan sa indang birthday, happy birthday po tabi sa inyo kabos. And also good morning Ma'am Nelia Marcaida. Good morning Bicolandia. Thank you so much Ma'am Nelia Marcaida. And syempre po, happy fiesta po sa may mga kapiestahan. Sa kabos po na may mga kasiributan ngunyan na pagkaldaw. Luway-luway siya na po. Luway-luway siya na po sa mga makikipiesta. At mahinit po ang panahon. Luway-luway siya na po tabi ha. Ang importante mga tugang sa paon kimaran. Hinay-hinay po tabi sa gin. Tamainiton po ang sa tuyang panahon. Ay, happy anniversary po sa may mga anibersaryo. And syempre, ang sa tuya man po tabi na pakikisumaro, ang sa tuya man po tabi na pakikidumamay, sa tuyang mga kababayan na igwa po tabi ning mga kamunduan, igwa po tabi ning mga gada. Syempre pa ang programang ini, and ang Bicol na TV, panagos po na nagpapabot kan sa muyang pakikidumamay po tabi sa sendo. Condolence po. Siyempre pa duman po sa tuyong mga kababayan na yaon po sa banig ng Kamatean, yaon po sa Manlain-Lain na hospital, magparahay po tabi, magpakusog, bangon, permito pagsasabi, bangon. Ano man po tabi ang kaderipisilan, ano man po tabi na mga negatibong nangyayari po digdi sa tuyang palibot. Permisa na pong isipon, ang gabos na iyan po, igwa po tabi ng katapusan, igwa po tabi ng hangganan. Kaya, fight sana po tabi, fight sana. 095162300749. Again, it's 095162300749. Yan po ang numero na pwede po tabi nitong apudan. Pagihan po kasi itong mga komento, question, sumbong, reklamo, paghanga, sinibapa. Again, it's 095162300749. Ay, good morning man dyan, kay punong barangay Buji, Barcena, Balila. Kan na barangay San Isidro, Santo Domingo, Albay. Marhay na pagkaaga po tabi sa Saint Diyan Gabaw. Ayon sa sakuyang madiho. Nakantabay man sa satuya, Diyos marhay na pagka-morning tabi sa Saint Gabaw. Alright! Day na kitang nalingawan. Sige. Ma-commercial muna kita. Mabuelo muna kita mga tugang, and then mamintanan po kita para po sa satuyang pang mga pag-istorya, para po sa pagpapadagos kan satuyang pag-iba-iba. Kung yan po tabi na pagkaaga, dyan sa na po tabi ka ba? Digdi sa naman ako. Mabintana kita mga tugang, makalis po kayo nagkakapirang halapuhan. This program is brought to you by the City Government of Legazpi, headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotovio Street corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay.
Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! Hi, Philippine Standard Time, 2 minutos po, lagpas po ang 8 in the morning. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Historic Kiliste sa On the Spot. Historic Kiliste sa On the Spot. Alright mga tugang, balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa satuyang bagong istorya. Ngunyan po tabik na pagkamornay. At sa mga nakantabay pa sa ini po ang programang On The Spot. Siyempre po kasabay po tindo. Kasabay po tabi nindo. Sa indo po tabing amigo. Ang kasurog po kang may mga tultul na gibo. Alagad kontraryo. Kang may mga salang gibo. Tony Kiniste mga tugang at your service. Ligi po sa On The Spot. Siyempre po sa Bicol na TV. Ano yan? Galing ka na naman na... para na naman pirang aldaw day ka na naman naka... Dahil na sanay. Dahil na to. Galing ka na naman ngayon nasubrahan sa gym. Ay, syempre pa, good morning man kay, kay Ma'am Yolanda Lopez. Nakaantabay man po tabi sa tuya mo niya na pagkaaga. And kay Lorenzo Barnedos Jr. Nakaantabay man dyan sa Banwaan kan San Fernando po. Dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Salamat po, yan sa mga pahabol na mga naghahabol na mga panaantabay ta po, mga tugangon yan po na pagka-morning. Sige mga tugang, hindi kita sa tuya po tabi na mga pagoristorya. Hindi po kita sa tuyang mga pagsasarama-samaan. Ngunyan po tabi na pagkaaga. Diyan po sa Banwaan ng Santo Domingo. Oy, nako, nagiinit po and nagiinit po ang mga issue. Diyan po, padagos na nagiinit po ang issue mga tugang, pag binalyuhan po mga tugang ta kasuhapon, at diyan ta baad matugutan kita na makasabay ta po ang Alcalde kan Santo Domingo and as well as kay Municipal Councilor Christian Binamira. Tangani po sa kaliunawan kan mga nagluluwasan po tabi ng mga istorya regarding po tabi diyan sa mga irregularity dyan po sa munisipyo po kan Santo Domingo Albay. Kung saan mga tugang pinahimutikan po kan Alcalde kan Santo Domingo, ini po na regarding po sa apod kay regarding po mga tugang hindi po sa issue po kan disallowances and
suspension. Ayan po ano, and medyo magabat na naging pahayag po, isiniwalat po ni Municipal Councilor Christian Binamira. Manunungin ini mga tugang duman sa maabot sa 7 million na disallowance na po mga tugang dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Kung sa mga tugang, sabi talaga ni ang programang ini bukas po tabi para po tabi sa kalinawan kan mga Domingueños. Bukas po ang programang ini para po sa anuman po tabi na sabi talaga ni magiging pahayag, paliwanag po tabi kang Amboslados. Kung sa mga tugang sa nakuha niya itong impormasyon, kung sa mga tugang pinahimutikan po tabi kang alkalde kan Santo Domingo, ini po na manunungod digdi sa issue po tabi kan disallowance and suspension po kang munisipyo. Malinaw da tabi mga tugang na wala man lang nahiling po ang alkalde kan Santo Domingo. Ano i-share ta sana ano? Wala da po tatabi na nahiling na ibang dahilan, rason mga tugang ang alkalde kan Santo Domingo ta daiman da sinda nagkaigwa mga tugang ki pagdiskusyonan man lamang po kay ni councilor. Ang pinaghihiling niya digdi mga tugang pamumuliti ka. Kundi ang magayon kay ni, ang punto kay ni mga tugang, di po matunong duman sa pahayag kang alkalde. Kumbaga, atabon pa mga tugang sa hiling ta na para po mamuliti ka. Ini po si Binamira. And then sabi nga ni Councilor Binamira, may ano siya, may mga dokumentos. Igwa siya mga tugang ni basihan. Kaya ini po tabi na apod kani igwa siya ki mga dokumentos mga tugang na may ipapahiling. Manunungod po tabi sa bagay na ini. Ngunyan, sa nahiling tangani mga tugang, bilang hepe di ekutibo, bilang chief executive, bilang niya sa halangkaw na posisyon mga tugang si Alcalde John, kung an sa iyang pinagpupunto digdi mga tugang is pamumulitika, gani po bako magkakanigo. Ina isa sa tuya sa ng obserbasyon ini mga tugang, isa sa tuya sa ng analisasyon, pag-analisa ng mga tugang digdi po sa isyong ini. Kumbaga, it's about time, kung halimbawa namumuliti ka ang sa iyang paghihiling, it's about time para na maggibo siya ki magkakanigong aksyon, magkakanigong mga tugang na lakdang, tangani po mga tugang na malinawa, maipaluwas, o maggibo siya ng aksyon mga tugang para po na siyempre, kung sa iyong pinagsasabi na pamumuliti ka sa nainay, ano ang sa iya po tabing gigibuhon? Ano po ang gigibuhon niyan lakdang sa, ano po ang sa iyang next step? Kumbaga, nagigibuhon po sa bagay na ini. In fairness man kay Council Binamira, talagang yaon po tabi isa sa iya man ng mga pero sa pinaghihiling-hiling tangani kay mga tugang, talagang bako po basang-basa, balago bagi isa na ini. Siyempre sabi tanangani ang mga siring po kay ni na mga pahayag, talagang kung hihilingon ta mga tugang, dipisil po na magbalago bagi ka sana. Pero pinaghihiling ta digdi dai po ini Maribo si Binamira, kung daiman po tabi siyang nakakaputan. Kaya ang pinakamaray kay ni mga tugang, pinakamaray kay ni
makaulay ta po tabi ang ambos lados. Ano po ang sa indang ano ang natatana nasasabi kang alkalde kan Santo Domingo na pamumuliti ka sa naman ini. And ano man po ang maaraman ta kung ano po ang padagos na nagtatao ning kusog. Nagtatao mga tugang ning apod kay ni kusog kay nagbubusol kay Consi Binamira para po tabi iluwas ang mga siring kay ini po tabi na apod kini iluwas po tabi ang mga siring kay ini po tabi na issue po diyan sa Banwaan kay Santo Domingo. Kita na og mano para at least mga tugang igwa po ning nagkokontra. Igwa po tabi mga tugang kinakasiring, igwa po tabi kinagkukusog buot. Para po na siripon po ang mga siring kay ining mga apod kay ni mga siring kay ini mga tugang na mga issue diyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Good morning Bicolandia. Good morning tabi Ma'am Chacha Madrona Floresca. Ayan, tandaon ko pa ang apelyido ni Madam Ma'am Chacha Madrona Floresca. Diyan po sa may parte po kang ayan sa La Union. Kababayan ta ini taga Banwaan man inining kan Santo Domingo. Diyan po sa may parte kan Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay. Speaking kan Barangay San Andres, good morning po kay Sir Cap Inicio Tay Belcasio. Yan and nahihiling ta mga tugang na talagang pandiurag man po tabi. May mga magagayon na plano man ini mga tugang. Kundi dai po natawanan. Natawanan ning tsansa po kang mga Domingueños na makatukaw po diyan sa Sanggunian, na makatukaw po tabi diyan sa Santo Domingo. Pero siguro maabot ang panahon na ang Sarong Eliseo Tay Belcasio magiging katuwang kang mga Domingueños para po sa tunay asin malalauman na serbisyo po tabi. Maski po wala ako sa Santo Domingo, makahadit man gilayon ang mga nangyayari dyan sa Santo Domingo. Nasubaybayan ko sa Facebook ang kaganapan po dyan. Correct. Makahadit talaga Ma'am Chacha ang mga nagluluwasa, nagburutwaan ng mga pangyayari dito sa tuyang Banwaan. Alagad, dahil kita dapat ikahadit kayo kung ang nakatukaw sa presente, dahil po tabi kipinagtatago. Ang kahagadan man sa na po, baga mga tunggang kaini, ito po tabi na kaliwanagan. Kaini po sa ibong po tabi, kaining mga istoryang ini, ano po ang katotohanan sa ibong po kaini. Iyo man sa na po tabi, dahil kita kikahaditan, although, na makahadit mga tugang ta, makamurumundo so pinaglalauman takuta na matao po matabang po sa satuya so mga tao po na matabang na aning asinsuman lamang tabi Ma'am Chacha sa tuyang Banwaan. Iyo pa po tabi ang minsan sinda po tabi ang nalalaag sa kaya kita naog matabi kay ni Ma'am Chacha ta igwa kimi minatindog sana dai ini mabutasan. Igwa po kimi natindog mga tugang nagsisirip kang mga sitwasyon diyan na dapat talaga tawanan po tabi ning kapaliwanagan. Ang hagad man sana po tabi ang saro man sana po sa naging pahayag man kan ni Consi Binamira ang sa iya man sana po tabi na kahagadan ang mapakanhay po ang Santo Domingo. Saro man sana iyan sa magayon na naging pahayag, saro mga tugang sa medyo malaog. Talagang malaog mga tugang. Ano ang sa iyang ang objeto kay ni mga tugang na pagsiwalat niya kay is ito po na mapakanhay. Mapagayon po ang panggogobyerno diyan po sa Banwaan kan Santo Domingo. Kasabitan na nga ni mga tugang, ang Domingueños mga tugang, paha mga tugang sa totoo po tabi. Paha mga tugang sa totoo po tabi na paha mga tugang sa
totoong pagsiservisyo. Puon pa kay ito sa kunsangunyan mga tugang. May mga nagkakapira kita na talagang talagang mga tugang napaha sa mga pag-gobyerno po tabi dyan sa Banwaaning Santo Domingo. Well, anyway, ini po mga tugang, sa mga masunod na aldaw or baka sa aga matawan kita ning oras, kay ini po tabi ni Alcalde June, tangani mas magayon ano na makasabay na sinda, baka lamang by this time libre. Tawanan taning oras po mga tugang sinda, tangani po na makapagpahayag po, mailuwas nita ang sa indang mga eksplikasyon manunungod po tabi digdi sa bagay na ini. And also with Councilor Christian Binamira, pwede man po kita na sa mga nakaantabay po tabi dyan sa Banwaaning Santo Domingo, na lang po nagme-message man kita, kundi siguro sobrang kabisihan man po tabi, dahil pa po sinda nag-reply po tabi sa Satuya. Pero ang Satuya man silang kamakutan again uturhunta, it's to give tawanan taning oras, tangani po na mas masabutan mga tugang, mas malinawan po ang mga Domingueños sa presenting sitwasyon po, mga nangyayari po tabi dyan sa Banwaan kan Santo Domingo Albay. Yeah? Sige mga tugang, alas 8:18 ning pagka morning, hindi pa kita sa iba pang mga pag-istorya. Diyan man mga tugang sa may Banwaan po tabi ning daraga, kung saan mga tugang pinagkansilar muna or kansilado mga tugang, ini po tabi na mga aktibidad sa Daraga Town Fiesta ngunyan po tabi na taon. Dahilan mga tugang ini sa padagos na pigpapahiling na abnormalidad po kan bulkan. Na sa presente mga tugang yaon po sa alert level 3. Sigon mga tugang kay Alcalde Awin Baldo, basado mga tugang sa naging assessment sa Town Fiesta, napagdesisyonan mga tugang, basado mga tugang sa naging assessment sa Town Fiesta Committee, kan lokal na gobyerno, napagdesisyonan mga tugang na ikansilar mga tugang muna ang mga nakaplanong aktibidad para po sa pagsilibrar kang Porteria kapistahan mga tugang ni Nuestra Señora de la Porteria. Ngunyan po tabi na maabot na Setyembre. Kung saan mga tugang panibaldo na afera mga tugang sa kaligtasan kan publiko, pinagkukonsideran yaman ang pondo na gagamiton mga tugang sa aktibidad na pwedeng magamit sa programa kang LGU, dangan duman po mga tugang sa mayon operation, kung saan sa presente 4 na barangay o labis sa 3,000 na pamilya sa Daraga ang nasa evacuation center. Sigun pa mga tugang kay Baldo, pinagtututukan sa ngunyan po kan lokal na gobyerno, ini po ng mga programa na nagbubusol mga tugang sa pagpakarhay kan basic services. Alog kang Arangkada Banwa Caravan o ining ABC. Kung saan mga tugang na saro sa mga programa na pinaglansar kang LGU na pinagpartisipiran kan departamento na malibot mga tugang sa 54 barangay sa naunang bitan ng Banwaan kada aldaw ng Biyernes para sa obhetong mairani sa mga Domingueño ang serbisyo sa munisipyo. Mientras tanto mga tugang ang mga religious activities sa simbahan padagos manggilayon dangan suportado po tabi kan lokal na gobyerno. Yan na sa mga religious activities kan simbahan padagos manggilayon. Pero iyan mga tugang kay ito po na mga ibang aktibidad na nakalinyada mga tugang ito bagang mga sunahiling ta sa mga usual mga tugang na pinagigibo kaganapan po pag may kapestahan. Iyan po mga tugang ang nagkakapira po tabi na mga aktibidad na daimo na po tabi ilalawos sa presente. Sa maabot po na Setyembre sa kapistahan po ni Nuestra Señora de la Porteria. Sa iyan sa
apod kay ni sa presente mga tugang, as early as now mga tugang nagdesisyon na po tabi ang alkalde kan Banwaan kan Daraga, tangani po tabi katakod po kan apod kini katakod po po tabi kan pagselebrar po kan kapestahan po ngunya na taon. Apisar kayan mga tugang, ang sa iya po tabi digdi na gustong tutukan sa presente mga tugang, ito po na mga Daranggenyos na yaon po sa mga magayon kaisipan ano, bako so may nahihiling kita mga tugang na mga LGU na mas tigiinot mga tugang sa ibong mga tugang kaini na pero hindi tamang pinagano no ta sa indaman iyan kundi in fairness mga tugang kang alkalde kan Daraga nahiling ta na mas tighiling niya po mga tugang yaon sa pigapod na pinag-assessed yaon sa assessment mga tugang na pinagigibo alin ba yang ang mas importante alin ba yang so mas magayon na dapat na tawanan tangayaki atensyon ito ngayang pagdadaos ngaya kay itong mga pandigarbong mga aktibidad or ini ngaya na pag-abot ngaya digdi sa mga iba pang mga mas tututukan ta ngaya ining apod kini so basic services o arog kining arangkada banwa karaban o ining arangkada banwa karaban mga tugang magayon ini kada Biyernes pala mga tugang o diyan sa Banwaan ng Daraga ang sa inda po tabing grupo naglilibot po tabi sa 54 barangay diyan po sa Banwaan kan Daraga tangani po ta sa serbisyo kang LGU mairani po tabi no need nang magpasiring sa sentro kumbaga lalo na ito po tabi na mga mga Daranggenyos na yanaon po tabi sa Aplan sa mga halawig po tabing lugar na nagiging problema ngayon sa mga pamasahe dakulang bagay po iyan mga tugang niya na medyo may kamahalan ang pamasahe ade ngunyan ang LGU Daraga sinda na po mismo ang gari outreach program mga arog kayan gari maihantulad ini mga tugang sa arog kayan gari outreach program ini mga tugang na may katuyuhan na apod kini may katuyuhan mga tugang na irani po tabi and mairani mga tugang sa mga Daranggenyos ang mga serbisyo po tabi kan LGU magayon iyan na mas tututukan mga tugang sumas and mas magayon ganiso para po sa kapakinabangan kang kadaklan kumbaga sa gabos sa gabos po tabi pod kini para po sa kapakinabangan po kang gabos kumbaga ito po tabi na pinagpupunto niya ito po tabi na mairani po pag sinabing mairani gamos po tabi na Daranggenyos magiging ubos magiging gabos magiging sarama mga tugang dahilan po digdi sa ipinaglunsar na arangkada banwa karaban magayon nila no sana gani sabi na naiisip na ini mga tugang na ini dapat nowadays mga tugang ini ang magayon na kaisipan bako man sa pag-umaw kay Baldo mga tugang it's about time mga tugang na arog kay maglunsar mga tugang ang lambang LGU tangani na magtao po ning sa serbisyo medika mahiling ta mga tugang at LGU talaga yaon ang sa indang igosindang mga mobile clinic sa riyan sa magayon unlike mga tugang sa manlain-lain na sa ibang munisipyo na talagang matuyo ka pa tutuyuhon mo mga tugang
minsan makukuha mo referral. Referral mga tugang, lalo na sa mga apod kay ni. Lalo na sa mga apod kay ni sa mga laboratory. Diyan sa banwaan ng Daraga, igwa po sinda. Sa paagi po iyad kang mobile clinic. Na burubit-bit man po kang LGU. Burubit-bit man po mga tugang kang alkalde. Digdi po sa pinag-aapod na Arangkada Banwa Caravan. Magayon baga na for at least mga tugang, dakulang kaginhawaan sabi tanangani. Dakulang kaginhawaan ini mga tugang sa siguro digdi sa banwaan ning digdi po sa satuyang probinsya. Correct me if I'm wrong kung ang banwaan sa napo ning Daragang igwa kay ini. Pinagiling tayo na igwa sa ini no kasi nagpuon ini mga tugang sa gali Boruvan sana. Ang ngunya na hiling tabaga. Pud kini nahihiling ta mga tugang puon sa van so gali close van baga mga tugang ngunyan bus na dumi na kulaon baga na ang obheto mga tugang tangani maipadagos and maitao po mga tugang sa Darangueños dakulang tabang ang mga siring kaini na kaisipan mga tugang kaya naikonektar pa sa iyan mga tugang ta basado digdi po sa pahayag kang alkalde may kinaaraman po sa pagkansilar kang mga aktibidad ngunyan po tabing na taon ngunyan po tabing 2023 dahilan po iyan dahilan po tabing iyan sa padagos na abnormalidad na pinaghihiling po tabi kan Bulkan Mayon dyan sa banwaan kan Daraga. Sige, good morning sa tuya na mga nakaantabay. Masultihon po na talaga naman na namamatian ninda na sa paagi kay ni. Kung nakita na sasala ang Arangkada Banwa nagpuon ini kan nakaaging simana. Pinuunan ini kang nakaaging simana diyan sa may Villa Hermosa. Diyan ini nagpuon mga tugang inot mga tugang na barangay na pinagpasyaran po kay ning Arangkada Banwa Caravan. Sige. Di kung may 54 barangay, igwa pa sindang 53 mga tugang na barangay na papasyaran po. Igwa halat-halat sa na po kamo halat-halat sa na kamo tasyerto po tabi na aabuton po kamo. Maabutan kamo kay ning ABC Caravan. Handog po kang LGU Daraga sa pangingenot po ni Alkalde Awin Baldo. Sige mga tugang 30 minutos bago po tabi or makalihis po ang alas 9 ning pagka morning. Mga-commercial muna kita mahanap buhay muna kita mga tugang, and then station break, mabinta na po kita para po sa pagpapadagos sa tuya pang pag-istorya sa pagpapadagos po kan sa tuyang pag-iriba-iba po ngunyan na pagka morning sa tuyang pagwerte pag-utulayan ta mga tugang ang manunugod man sa Karagumoy Festival. Diyan po yan sa banwaan ng Bakakay and sarong sarong radio station mga tugang. Ipinagreklamo po ang sarong radio station mga tugang ipinagreklamo po kan sarong Chief of Police. Diyan po sa First District of Albay ipinagreklamo mga tugang sa NTC. Abangan po mga detalyes kang mga nagkikapera niya pang mga pag-istorya. Ngayon po tabi na pagkaldaw ng Webes 8:31 in the morning. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hardrax Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal.
JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, tricycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angshang Building, Magallanes Street, Orosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJP Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Ay, Philippine Standard Time, 33 minutes makalipas mo ang 8 in the morning. Historic Kiliste sa Historic Kiliste sa Alright, mga tugang, alas 8:34 aning pagka-morning. Balik po kita sa satuyang programa. Balik po kita sa ultimo. Sa ultimo niya itong 30 minutos na pag-istorya, pag-iba-ibang ngunyan po tabi na pag-aldaw ng Webes. Ay, alat ka, good morning muna and happy birthday. Happy birthday po kay Mr. Maratana. Sisay na Mr. Maratana. Sisay na Mr. Maratana. Ayan po, si Mr. Maratana. Si Sir Bobby Ala. Kang Alangkada. Marhay na pagkamarday. Happy birthday tabi, Sir Bob. Bobby Ala, si Mr. Maratana, natangiyata Maratana, kan yaon pa kami kayo ni duman dati sa Balyong istasyon. Ang ano magay na Marata. Ang pamukaw. Ang sabi ni Sir Bobby Kaginot, nambubulahaw. Marata. Good morning, and happy birthday once again kay Sir Bobby Ala, kang Arangkada, Ala Arangkada. Sige mga tugang, balik po kita sa satuyang pag-istorya. Ano yan po tabi nga pagkaaga. Okay mga tugang, dyan po sa banwaan ng Bakakay,
Nakatalaan man. Oy, ano to, wala na kung isabay ta sa aga, maki-appointment kita kay Municipal Tourism Officer Richard Bihir. Manunungod po mga tugang sa mga nakalinyadang aktibidad po na gigibuhon in connection po tabi kan Karagumoy Festival dyan po sa Banwaan ng Bakakay Albay. And sigun man kasuhapon mga tugang sa satuyang pagpasyar dyan sa Bakakay Municipal Police Station kay COP. Sisay nga sa bagong COP, lingaw-lingaw ko pa sa pangalan ani kay COP Carlo D. Igwa pa sinda ki mga lakdang dai pa siya mabiltada kita mga tugang sa Lunes para po sa kabilugan kan sa indang magiging action plan mga tugang sa indang mga apod kay ni preparasyon na pinagigibo mga tugang igwa pa da sindang gigibuhon na meeting kang LGU para po sa gigibuhon nga ning Karagumoy Festival. Kadakol ko kitang kahaputan duman kundi kasuhapon apod gani kasuhapon mga tugang ang pagpasyarta igwa sinda kipig asikasong importante. And then nakipag-schedule na sa nakita na Lunes. Balikan ta mga tugang and baka kay MPS. Tangani personalmente ta na sabi ta na ngani kita kaya kapag igwa po tabi ki mga apod kini concern data po tulos ano yan na to danta na pag igwa kita ning concern mga tugang mas magayon na ipagrani ta tulos ipaabot ta sa inda personalmente ta kung isipon ta man ang ganda kulong kita na hiling na nagpo-post regarding po tabi diyan sa Banwaan ng Bakakay pero sundo sa post na po tabi iya ang sa tuya po digdi gusto ta po tabi halimbawa may concern kita sa PNP ipaabot ta po personalmente kaya yaon po kita duman. Baka na kaya so iba nagsabi na si Tonyo ngaya garing ngaya dahil lamang ngaya kinariparo dyan sa Banwaan kan Bakakay. Kundi ang gusto ta sana po tabing sabihon digni pag sining po kaya ng mga igwa po kita ning mga na reparo igwa po tabi kita ning mga obserbasyon mapa legal man o illegal nakatokdan tanang yan mga tugang na iranay ipaabot personalmente. Personally mga tugang, personal mong ipaabot iyan po tabi sa inda. Since ang concern ta po sa PNP, si COP ang targeta. Si COP po mga tugang ang papaabutan ta kaya. Ta siya po tabi ang proper person sa proper office na makakasimbag po tabi kan mga nahiling ta po tabi na mga pangyayari po dyan sa Bakakay. Ta kung ipapaangit naman hanggang mga tugang sa post, hanggang dyan sa naman iyan, makrear mga tugang, makrear iyan mga tugang ning kumbaga bako marhay. Kumbaga limbawa pa igwa kita ki mga kaya sabi ta nga ni kasuhapon yaon kita duman kundi nag-schedule pig apunta kayan pig hospital ta na sabi kan si OP as of now na ya dahil pa ko sa imo kibilog na detalye na maisisimbag kaya magbalik ka ngayon sa Lunes di respetado ta po ang naging paano sa tuya pakikipag-ulay ni COPD COP Carlo D kan Banwaan ng Bakakay Albay di balikan ta sa Lunes ang importante di mga tugang maipaabot ta po tabi so mga pigpapaabot man sa tuya nasa iyan sa na po tabian kung paano niya po tabi sisimbag ko niya ang importante mga tugang personalmente tang irani personalmente tang ipapaabot po sa inda sa opisina po tabi ninda iyan po tabi ng mga pinagpapaabot man sa tuya ng mga nagkakapira. Yeah? Sige. Pero initialmente mga tugang sigun po sa COP kan
Bakakay, ikaw po tabi ng augmentation force nag ipapadara. Dagdag puwersa mga tugang maabot sa 20 augmentation force or 20 mga tugang na personnel. Hali po tabi dyan sa Philippine National Headquarters. Tangali po tabi mga tugang na magiging katuwang po tabi ninda. Magiging katuwang po tabi ninda sa pagmantiner po kampasi orden. Ngunyan po na gigibuhon in connection po kay ning Karagumoy Festival. Diyan po sa Banwaan ng Bakakay. Ini po tabi pinaliwanag kan COP na ini po tabi na augmentation force na ipapadara po tabi sa inda. First time da po tabi ini. Sa Banwaan ng Bakakay na magkakaigwa po tabi ng augmentation force, ngunyan po napaaboto na piyesta. Ini po tabi na binding dugang puwersa mga tugang, i-assign mo ini mga tugang dyan po sa sentro. Dyan po sa kasentrohan mga tugang. Tangani po sa pagmantiner po kang pasi orden. Diday po tabi ki magiging problema. Taigwa po ki matutok ng God. Tanganing sa mga ano man, kung yung mga mabantayan mga tugang or masiguro mga tugang na wala po ning kararibukan na mangyayari po tabi sa maabot po tabi na kapiestahan kan na Banwaan or ni Centros de Lima. Diyan po sa Banwaan ng Bakakay sa paabuton po tabi na Agosto 29, 29:30 baya. Ayan naug makita ta igwa ning ta syempre nahiling taman kulang na kulang po tabi ang puwersa maninda. Kulang na kulang mananggad mga tugang na para po sa pagmamantini po kan peace and order po tabi dyan. Okay, nakulang tabang ini na magkakaigwa po tabi or may ipapadara po tabing dugang na puwersa para po sa pagselebrar ng kapiestahan po kan Banwaan ng Bakakay. And so iba pang mga detalye mga tugang, iba pang kasimbagan po tabi kang presenting hepe. Abangan din sa mga masunod na daw. Nakipag-appointment kita mga tugang sa sunod na simana. Kaso hapon busy po, nahiling taman na busy po tabi. Pero ang tanig kang nakipag-appointment kita and nagsabi sinda Lunes, mabalik kita mga tugang para duman sa tuya pang iba pang mga ipapaabot mga tugang na concern kan mga Bakakayanos in connection man ginanay yan sa pagselebrar po kan kapiestahan. Sige, digdi pa kita sa may parte man ini mga tugang kang tourism officer kang Bakakay Albay. Kung saan pinagkumpirmar mga tugang na or ni Mr. Richard Bihir na kasado na ini po tabi na mga aktibidades para po sa Karagumoy Festival 2023. Sigun mga tugang kay Tourism Officer Richard Bihir, apwera mga tugang sa pag-promote kan sa indang mga produktong gibo sa Karagumoy, pagkakan asing kultura, sa indang na pinagtatawan ng importansya ang kapiestahan kan sa indang patron na iningani si Saint Rose of Lima as in Our Lady of the Abandon. Pinaglalauman mga tugang na makakatabang man ang aktibidad. Digdi po sa pagtalubo kan lokal na ekonomiya kan Banwaan, tangani po na mapromote kang turismo asin mataong dugang na hanap buhay asin trabaho sa Banwaan kan Bakakay. Kung sa mga tugang ipinahayag ni Bihir na ang festival mapuon mga tugang Agosto 21 hasta Setyembre 1, 2023. Kung saan papartisiparan ini mga tugang kan manlain-lain na sektor kan senior citizen, youth, person with disability as in organization, kan mga weavers or paragibong banig kung saan
sinda po mapahiling kang proseso asin paggibong banig asin handang magtukdo sa mga gustong makaukod sa paggibo po kang naunang bita ng produkto na makukuha po tabi dyan sa banwaan ng Baka kay Albay. Magayon din na at least mga tugang ngunyan na niliparuta diit na sana po ang mga nag-i-engage sa mga siring kay na tayaw na nga kita sa modern technology. Ngunyan, magayon din na liwat na buhayon mga tugang. Ini po na mga siring kay na paggibunig mga banig. And iba pa mga tugang na mga apod kani produkto gamit po ang karagumoy. Kada kon baga kitang mga produkto mga tugang na pwede sir mga tugang na apod kani ma-produce gamit po tabi ang karagumoy. Ini po ang karagumoy. Salo po ini sa main kumbaga materials sa pagibo po ng mga native na kini banig, native na basket, native na salakot. Tama baya baka masala kita salakot baya ito or basta salakot sukalo iyan sukalo po tabi yan. Iyan ang apod kay day. Iyan ang mga nagkakapirasan na po tabi mga tugang sa mga native products na ang panginot po na materials mga tugang, ito po tabi na karagumoy. Iyan na nambitan na mga banig, bag and basket and itong salakot. Ayan ipapahiling din na yan mga tugang sa senda po tabi nagigibuhon katakon po kay ding Karagumoy Festival. Lugod na maging matarayong po ang magiging celebration man po tabi kan Karagumoy Festival mga tugang diyan sa Banwaan ning Baka kay Albay. Siguro sa mga masunod na daw kapag yaong kita diyan sa Banwaan ning Bakakay makipag man kita sa tourism officer tanganing para sa iba pa po tabi na mga apod kini iba pa po tabi na mga aktibidad na gigibuhon po katakod kay ning Karagumoy Festival. Sige mga tugang sa iba pang mga istorya dyan kita sa may parte po kan siyudad ng Tabaco kung saan mga tugang na sabi ta na nga ni personal na nagpaabot ng reklamo po mga tugang ang hepe or ang chief of police kan Tabaco City Police Station kay NTC 5 Regional Director Samuel S. Sabile laban mga tugang ini sa sarong radio station dyan po sa siyudad ng Tabaco na pigaapod na Radio Puwersa na aserten pagsadiri po ni Rene Coral. Kung saan mga tugang sa surat, basano mga tugang sa surat kang hepe sa NTC, pighagad kay ni ang verifikasyon kan legality mga tugang asin may permit to operate ang naunambitan ng istasyon. Kung saan mga tugang, pinaghagad kang hepe na ipasara ang istasyon kung daing magkakani kong permit. Mientras tanto mga tugang, pigprotestaman kang hepe ang naunambitan ng istasyon dahilan mga tugang sa pagpapaluwas ng mga false as in libelous statement na naghahatod mga tugang ng mga fake news and public humiliation. Sigon ini mga tugang sa Chief of Police kan Tabaco. Iyan ang saro man mga tugang sa pero sabi talaga ni kasubago sa siring kaining sitwasyon. Siguro sinda po tabi itself ang Tabaco Police Station, City Police Station together with the LGU. Siguro maski dayon NTC kay ni maski siguro warang NTC kay ni kaya po tabi ninda magpasara. Kasaro sinda sa mga nino. And also
pag mga siring po kaini na mga halimbawa false as in libelous statement naghatod ning fake news and public humiliation, pwede sir na niya, halimbawa, naging subject man siya, pwede sir na siya mismo ang magsangat ng kaso digdi. Dahil na siguro kinakaipuhan na mag-agi pa sa NTC ang bagay na ini. Kaya saruian sa mga siguro pangapudan sa satuya man ang mga sa satuyang linya na mas pagsasabi ta na kapag po tabi kita nagpapaluwas ng mga informasyon, halimbawa pa duman kita sa duman kita mga tugan sa dapat nahihiling ta po tabi, may basihan kita, tangani po tabi di kita maapod na fake news, kumbaga susakto sa naman, dahing dagdag, dahing kulang, dahing bawas. Narumduman ko sa narumduman ko kapanahon, eksakto. Dapat eksakto sa na po mga tugang ang pagpapaluwas po tabi. Dipisil po ang mga siring kaini na magiging arog kining daralagan po tabi. Kung saan iyan ang naging pangenot na lakdan po tabi na ginibo po kan happy po kan Tabaco City Police Station ni si Lieutenant Colonel Jonathan Ladok. Siguro po mga tugang sa iya na surat sa NTC. Sige mga tugang, antabayanan ta. Abangan ta mga tugang ang mga siring kaiyan. Antabayanan ta mga tugang ang magiging development mga tugang kang bagay na iyan. Kung baga po tabi ang magiging update kay yan sa manunugod po tabi dyan sa may parte po kan First District dyan po sa siyudad ng Tabaco. And also mga tugang ihapon taman ini na mangyayari po tabi na Brigada Eskwela sa maabot po na Agosto 14. Diyan po iyan sa San Fernando National High School. Nag-agad man sa tuya ning dikit na tabang tangani po sa pagdiseminar. Kaya ini po tabi na apod kini gigibuhon po na Brigada Eskwela 2023. Napupunan po tabi iyan. Napupunan po tabi iyan sa Agosto 14, August 7, August 14, 2023. Alas 7 po ng pagka-morning. And ang pagpuon po kang kick-off o inipikapod na school-based kick-off program. Kung saan mga tugang magkakaigwan ng mandayin lain na aktibidad, katakod po kayo ini po tabi na on August 14, 7 a.m. Inot po, morning activities. Iba po tabi ng mangyayaring parade. Katakod kayo yan, dance fitness, and also magkakaigwa dyan so opening program. Magayon ini mga tugang makalihis po and nagkapirang taon na nawala po ang drum and lyre apod kini corp bagayan. Ngunyan po tabi na taon muli pong magbabalik. Ngunyan po may sadiri na naman na apod kini may sadiri ng drum and lyre corp and San Fernando National High School na hiling tangani na talagang matitibay man. Nahiling ta mga tugang na talagang ready na sinta mga tugang para po sa gigibuho na kick-off mga tugang. God bless tabi, ingat po, sabi ni Ma'am Elena. Thank you Ma'am Bet Kana. Thank you so much Ma'am Bet Kana. And after nun mga tugang igong gigibuho na pabingo sa brigada. Ayan
ang nakalinya ng aktibidad mga tugang to be followed by other activities. And also, i-announce naman, ini po tabi na Brigada Eskwela enrollment schedule. Dangog po sa may manlain-lain po kaya na aldaw ang enrollment nagigibuhon po mga tugang. Ano po, Brigada Eskwela enrollment schedule mapun po tabi sa August 15 kung saan ang grade 7 naka-schedule po tabi iyan. August 16 grade 8, August 17 grade 9, and August 18 grade 10. Mantang August 21 grade 11 and grade 12. Ayan and yan po tabi ang schedule po tabi kang enrollment dyan po tabi sa apod kini dyan po tabi sa San Fernando National High School. Kung saan mga tugang requirements po para po sa grade 7 and transferee, magdangog po original report card, NSO or PSA birth certificates. Ayan and requirements po for all student, ini po tabi na original report card. Ayan po ang mga bibit-biton po tabi nindo pag kamo po tabi mapa-enroll duman po tabi sa naunang bitan niya tong naunang bitan ta po tabi na petsa. Ayan po tabi. And para po sa indong mga apod kini, para po tabi sa indong mga kahaputan, magpasiring or bisitahon po tabi ang sa indang page San Fernando National High School. Duman po tabi ni dumababasa, mahiling po tabi ni duman ang magiging detalye. Kaya hindi po tabi na magiging enrollment, ngunyan po tabi na apod kini, ngunyan po tabi na 2023, school year 2023 to 2024. Sige. Alright mga tugang, alas 8:59 ng pagka-morning. Kita po tabi para may entras na mapaaram. Hindi po sa laog ka sa tuyang programa, ngunyan po tabi na pagka-morning. Dahil nakitang nalingawan, sa aga naman. Sa aga naman. So iba pang, okay na. Sige. So naman po, sa pangalan po, kang Bilog na Puwersa, kan BicolNet TV. Siyempre po, sa pangalan po, kan sa muyang station manager, maestro, SM Nel Tuon. Siyempre sa pangalan po, tabi ni Gabos. Sa pangalan ka sa tuyang mga katuwang, sa pangalan po, tabi kang Gabos na nagantambay sa sakuyang personal FB account, nagsabay po sa laog po sa tuyang programa, sa Gabos po na nakantambay sa page ni BicolNet TV. Maraming thank you. And syempre po sa pangalan po tabi ni Gabos, sa mga silent viewers na permi man po tabi nagsusulosi nagsasabay man po sa satuyang programa, dakulang salamat po tabi sa Indo Gabos. Ay, abangan po ang mga programa po at yan sa afternoon edition. Alauna po hanggang alas 2 Deep Talk, 2 down 3 in the afternoon ang programang Kasurog ng Bayan. And 3 to 4 in the afternoon ang programa pong Sumada ni Pres Darlan Barcelon. Ang bagong programa po tabing na hiling po tabi nito digdi sa BicolNet. Yan po ang programang Sumada with Pres Darlan Barcelon. And also si Arandar Bicolandia, 4 to 5 in the afternoon. Ayan po, and linyada po kan mga programa po ngunyan na pagkaldaw na sa inyo po tabing abangan. Hindi po sa BicolNet TV.
And syempre mga tugang ako man po tabin sa indong nakasabay sa laog ning sarong oras may kabanga na presentasyon, pang Webes na presentasyon po kanyang programa. An sa indong po tabing amigo. An kasunod po kan may mga tultol na gibo. Alagad kontraryo. Kang may mga silang gibo. Tong nagilis na mga tugang at your service sa programang On The Spot digdi po sa Bicol Net TV. Sa liwat, Diyos manhay na pagka-morning. Enjoy the rest of your Thursday. Bye-bye. This program is brought to you by the City Government of Legazpi headed by Honorable Mayor Geraldine Rosal, Honorable Vince Baltazar III, Board Member, 2nd District, Province of Albay. Hard Rocks Grill and Resto Bar located at Alternate Road, Legazpi City, at the back of American Ribs and Wings and Splash Bro Car Wash, owned and managed by Kuya Ron Rosal. JMAC IT Solutions, located at Rawis, Legazpi City, owned and managed by Kuya Jomar Marceliana. And White House Resto Bar located at F. Lotavio Street Corner Pisa Mora Street, Ilaud 2, Daraga, Albay. Are you looking for LTO renewal assistance? Come to RJB Insurance Services. We offer CTPL insurance for motorcycle, bicycle, private car, jeep, truck. We also offer comprehensive insurance, life insurance, fire insurance, bonds, travel insurance, marine insurance, and personal accident insurance. RJB Insurance Services is located at 2nd floor, Angsiang Building, Magallanes Street, Arosite, Legazpi City. Ligao Office, EAS 3 Building, Maharlika Highway, Barangay Santa Cruz, Ligao City. For more information, contact 0951-6692-219 or 0917-1638874. RJB Insurance Services is owned and managed by Kuya Rich Bernal. RJB Insurance Services. Servisyong sigurado, siguradong protektado. Wow! This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano, Word